Kenyans, ve mwĩao wĩtawa character assassination. Character assassination nĩ kwanangĩa mũndũ ĩsyĩtwa na syĩndũ sya ũvũngũ. Oyu kwĩna technology nene, ũtonya kwosa mũtwe wa mũtoni ũkamwĩkĩa vandũ o kinavũi kana ngũkũ, ũkwona nĩ fun. But if you are found guilty, you face 20 year jail. Video ĩno ya Kasolo okilwa mũthiti, ve vandũ mũno na okilwa mũthiti, ũsu nĩ ũvũngũ. Na kwasya Kasolo no awe is a crime by itself. Ũla waandĩkie video ĩsu, you face court of law, and if you are found guilty, you go to jail. Mũkamba na kĩti no ta Mũkũyũ na mbesa. Kandũngĩlĩle, Mũkamba na kĩti no ta Mũkũyũ na mbesa. To tell you the truth, andũ ala matwaanĩte makanena the truth, acha Ngai inji ĩngĩwaka moto. Kũtw'ĩkĩka nũkilĩtye, ndũweta ũndũ mũĩmi wĩkaa, kana ndũweta ũndũ mũkau wĩkaa, does not mean there is nothing wrong. Ngewa ya Kavwere is nothing new. Mũkamba ĩkũtia mũka akinde ngũkũ, Mũkamba ĩkũkinda inyake. Yes, Mũkamba ĩkũkinda inyake. Vaiĩ vandũ Mbivilia yaĩtye ũndũ waĩle kũsũngĩa Ngai. Ĩndĩ ve andũ methĩaa na akili ya Satani. Kwona mũndũ mũka asũngũ ũkwasya emanza ũme, we nĩ ũĩ na mũtwe mũthũku, we nĩ womanza ũme. Na syĩndũ isu mwambĩĩa kũlikĩla kwa aka ala makwina nesa, aĩ nĩ kĩwĩu, kĩwĩu kĩthei, kĩwĩu kyu kyũmũa. Saa syonthe, mũtonye kĩveti, kĩveti ndakyona ĩkĩ, ti kĩĩ. Ũtakyene nũũ, kanũngame mũmbone. Eh? Ndakĩtalĩ anaisye ngasyaa kana Ndisemba. Ketawa Fortune Mwĩkali Mũtoni. Kwoou yũmbanĩe Ndisemba, mũke mwone kyaũ. Kana ketawa ata? Fortune Mwĩkali Mũtoni. Ũla mwanake mũsanii wĩtawa Ndekea Mũthanga nũnang'ee silingi 10,000. Etawa Ndekea Mũthanga, ikĩng'ei, kĩng'ei kĩnene mũno. Kwoou nenda atũnge mbesa syakwa, na mbesa isu alea kwitũnga Ndekea Mũthanga, nĩngũsũmba mũthiti. Nĩnamũĩvie kana tũsũmbe ũla mwanake wĩtawa Masekete mũthiti. Na yu vandũ va mwanake ũũ, tũtima tũsũmbe Masekete mũthiti, ende ũnzũmba mũthiti nenye, nũũvonea. Ndekea Mũthanga, tũnga mbesa syakwa, silingi 10,000. Nyie Frederick Kimanzi Mũtoni nĩnatũma asanii elĩ mambĩĩe process ya kumya Masekete ta chairman, nũndũ Masekete nũkwananga, na ĩwanangĩte, na bado mwĩnanangĩwa. Ĩndĩ ti Kimanzi wa Mũtoni ũkwasya Masekete aume, nĩ Ngai watũma Kimanzi wa Mũtoni. Kĩla mũndũ newie Kasolo akwasya, "Mũtoni, wĩĩlye babuni, wĩ mũkũũ, ũkakw'a, ũkalika ĩanĩ ya mwaki." Sawa sawa. Lakini ethĩa Mũtoni ailye babuni, ena metho elĩ, we Kasolo, wĩ nzongo, wĩ nzongo, ũilye ata? Tũtavye. Ethĩa mũndũ wĩ metho elĩ ta Mũtoni ailye babuni, mũndũ wĩ nzongo ailye ata? Kasolo, ũilye ata? Tũtavye. Alya kũi ũkĩsisye, thi ũkĩsisye kĩonĩ ũndũ ũilye. Na ũkũsisya Mũtoni ũndũ ũilye na metho elĩ, na ũtũtavye ũla mũseo nũũ kĩno kĩĩ. Ĩla mwĩĩtu ũkwĩtwa Katũngwa ũnaĩ thĩnanĩ, mũndũ wa Ngai ũkwĩta Masekete, vandũ va amũkĩlĩlye, amũkinya ngĩa nzĩ. Ĩtũkwona mũndũ mũka ũkwĩtwa Justin Syũkao, vandũ va mũndũ wa Ngai ũkwĩtwa Margaret aũke amũkĩlĩlye, emũkinyangĩa nzĩ. Mũndũ ũũ ũkwĩtwa wa Ngai Kasolo, vandũ va amũkĩlĩlye, emũkinyangĩa nzĩ. Nĩmũkũlya atĩĩ, andũ aa mũkwĩta ma asanii, ũsatani ũũ mũtwonetye-ĩ, kumbe inyu mwĩ ma Ngai mwĩthĩa ma masatani? Shame on you. Nĩmwonie mũka Masekete? Acha Ngai ailye mwana, na imwamanya kĩla Mũtoni na asia maeke ũvitha maveti moo. Yu si mũndũ mũka mwaũ? Mũndũũme. He? Evakĩte. Masekete, no mwa, ina imũkwelewa ikyo kĩtumi Masekete umangaa Mũtoni. Masekete aliosisya ĩ mũndũ ĩ yaku, na ũsisya mũrembo wa Mũtoni. Aliosisya ĩ mũkaa Kasolo, na ũsisya mũrembo wa Mũtoni. Yu namanya, ndunia iyamanya kĩla Masekete na Kasolo mũmenea Mũtoni. Vai mũkwona nesa pyũ. Masekete othĩny'e kana ka myaka 20 na mũkilĩtye ũkilya. Ĩndĩ ka nĩmũtavye ũndũ. Mwoka support kana mũlĩoka support kamwĩlĩtu kaa kena Ngai, na mũkwona Ngai ũla wa w'o. Ĩndĩ, manya atĩĩ, aka support each other. Wona mũndũ mũka naked, osa suka ũmũvyĩke. It's not a matter of nũla wĩ right or no wrong, mũvyĩkei. God bless you. Imũminie kwona mũkaa Kasolo, nyie ndiũmũkenga. Imũmwonie, mwamanya kĩla umangĩa Mũtoni. Ti ũmũmanyie aliũmũsisya. Mwoka mwona mũkaa masekete, mwamanya kyaũ kũsembania kala kamwĩlĩtu, alĩ ũsisya. Mwoka mwona mũkaa ndekea mũthanga, mwamanya kĩkavati kate umalũkaa nyũmba. Nyie ndiũmũkenga, mũkaa kasolo, mũkaa ndekea mũthanga, na mũkaa masekete, they are ugly. Nĩkũlya nĩndĩ mũkaa masekete ũtamũnengae kĩti kana mũkaa masekete HIV, kana nĩndĩ kĩti kyake kĩilyĩ ata? Mũkaa masekete ndũnenge mũĩmĩu kĩti ekĩũthĩny'a kala angĩ kino kĩĩ. Mũkaa masekete kino kĩĩ ndũnenge mũĩmĩu kĩti aekĩũthĩny'a etu. Kana nĩndĩ wĩ HIV mũthiti ũũ, kino kĩĩ ko wĩ HIV. Mũkaa masekete kino kĩĩ nenge mũĩmĩu kĩti ekĩũtinda othĩny'a kala angĩ. Kino kĩĩ ũng'ũthũ ũũ. Mũtoni is going to post his HIV result in public. And I want every mũsanii ũkwina mbathi sya Ngai a post, and they must post. Na ũla ũtolea kũpost is HIV positive. That's a challenge to all of you aimbaji ma ndeto sya Ngai. Why? Because ve rumors that Kasolo na Masekete mena HIV, na ve rumors ya imakindĩte many of you. You cannot be preaching wine and you drink water. Mũtoni is going to post his HIV result in public. And I want every mũsanii ũkwina mbathi sya Ngai a post, and they must post. Na ũla ũtolea kũpost is HIV positive. That's a challenge to all of you aimbaji ma ndeto sya Ngai. Why? Because ve rumors that Kasolo na Masekete mena HIV, na ve rumors ya imakindĩte many of you. You cannot be preaching wine and you drink water. Ve report tũkwatie from a private investigator that Masekete nĩ HIV positive na Kasolo nĩ HIV positive. And Kasolo, nenda kũ challenge, post your HIV result in public. Masekete, post your HIV results in public, sioneke. Because you are positive. Na ala mũsumbĩte aũme asu nũndũ wĩa woi kũsumba asanii, thi mũsiswe, o nenyu mwĩna HIV positive.